Mangochi, are you ready? Chisangalalo chija chatsikira ku Mangochi tsopano kuyambira lachisanu pa 15 September 2023. Basi yanu ija yodalirika ya Khwezy tsopano yayamba kuyenda pakati pa mtunda wa Blantyre ndi Mangochi. Kunyamuka ku Blantyre nthawi ya 8 koloko mmawa kupita ku Mangochi, komanso kunyamuka nthawi ya 2:30 masana ku Mangochi kubwera ku Blantyre. Mtengo wakulu 20,000 kwacha, ana 15,000 kwacha. Return ticket akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha yokha basi. Osayiwala kutumiza katundu wanu pa Khwezy Courier ku Mangochi kupita ku Blantyre, Lilongwe, Kasungu, Mzuzu ndipo katundu amakafika tsiku lomwero. Nambala yathu ndi 0886 780 Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Achimwene, muli bwanji koma? Ife kuno kwanu tili bwino ndithu. Zonse zikuyenda bwino basi. Kudandaula ndiye monga muja ndi kuwuzirani muja panopa tidasiya mwene. Paja timakamba kuti tinazindikira kuti zinazi umangopitirirabe kudandaula ndiye kuti tizingodzichepetsera masiku a moyo wathu basi. Tikuyamika kumwamba chifukwa cha mphatso ya moyo mwene. Kudzuka mmawa, kenakaso mdima nkubwera pakulowa kwa dzuwa. Zikumangofunika kunyonyomala pa mawondo ndikuthokoza basa Achimwene. Mundilolenso tsiku la lero ndivulire kachipewa omwe aja a Khwezy buses, basi zotsogola kwathu konse kuno. Ukatumiza katundu ndi Khwezy Courier basitu iwe timali makhalirizi umadziwiratu kuti apazatheka basi katundu akafika uyu. Komanso ukakhala kuti watumiza nthawi yabwino amakafika tsiku lomwero, komanso ukamutenga amakamutenga tsiku lomwero. Kwathu kuno Achimwene ili mkamwankamwa ndi yomwe yopita kunjayi basi. Ndiye yakakala kwa basi. Apita kunja, koma kumeneko ujeni zokamba zambiri mbiri amwene. Ifebe kuno kumudzi kwanu kwachafera nthengo, tumakhabe anthu ozunguzika Achimwene. Anthu akamakamba zinthu zawozo, tumakhabe ndi mafunso ochuluka kwa basi. Tumazifunsa kuti chikuchitika ndi chani, kuli zotani. Zimadzionekabe kuti pena pake mauthenga ndiye tamanidwa kwa basi. Komabe bolani tikupuma, kalikonse tikaona. Koma ndi anthu akuoneka kuti nkhani zoti ena ake apita ku Israeli, anthu simene tanganidwira nazo Achimwene. Mwamva inu? Penanso ukamakhala ukumaganiza kawiri katatu koma kuti chikuchitika ndi chani kwenikweni. Anthu kuti ulendo akumachita kunenerera ngati mpira amwene. Pamene paja tikuona chindege chikubwera chinali chonyamula katundu koma chafika pa Ethiopia ndiye akuchisintha kuti chikhale no chonyamula anthu. Chitera nthawi ikamati 21 minutes to 2 masana. Koma pano chanyamuka chidzera kucheni. Koma pano chikutera nthawi na iliyonse. Amangwetu nthawi ndiyolima ino, koma kuti tilibe zina zochita. Kwathu kuno Achimwene timataya nthawi yambiri ndi zinthu zimene zalephera kutipindulira. Kukonda kulankhula kwambiri koma kuti mwina adachitani zinthuzo ndiye kukanika kuchita. Apita ku Israeli ana poyamba mmene amanyamuka ndiye kunali kukamba nkhani zosiyanasiyana. Mwanje wawo na mwankho ndi gulawo kunali anawo akupita kumeneko akukapanga za usilikali, akukamenya nawo nkhondo. Anthu ena febe timadzifunsa kuti koma nkhondo imeneyi ndiye kuti iyenda bwanji. Takula tikumauzidwa kuti pa mayiko amene ali ndi asilikali akatswiri pa dziko lonse, Israeli ndi imodzi mwa ilo. Ndiye timadzifunsa kuti ndiye angoganiza zozangotola wina aliyense kuno kumutenga munthu wakumbala chanda, kumutenga munthu wakumzimu ndilinde kuti basi tiyeni mukamenye nkhondo. Ndiye apita Achinyamata
amba kuponya zithunzi akutola nawo tomato m'minda ikuluikulu akumatola mavembe kumeneko ndiye nkhani ikusintha aya koma akagwira ntchito koma kudziwa kumene kuli nkhondo mabomba kumachita kudutsa pamutu pawo kuti fu mulipetsera ana inu sha okay timafunitsitsa anawo adzikhabe mommuno koma chowapatsa kuti adzichita nde pakadalibe timafunisisa tidziwaona akusaukitsitsa kumasauka ndi nkhawa za m'malingaliro ena kumafika pomachotsa moyo wawo osawathandiza ena andale ndiye kulowetsapo ndale osati sewero kumayankhula ngati wozindikira kwambiri ayi ndi ukapolo umene ndi ukapolo zimene ziyasesa bwino iyayi muonanso posachedwapa anthu ayamba kulira amenewa nakuwuzani kale kuti kwathu kunoto anthu akefe tinangodzala ndi mikwiyo basi chimene chimayenda mmutu mwathu ndi mikwiyo basi chimene wina wake adatira akwira basi ifenso timafuna kuti chomwecho tigawane ndi ena ake enanso anthu azidana nawo pa zifuwa zathunso kugawana maudana amwene anthu apita ku Israeli ndi sabata yomwe sinathe koma tikumapempherera kuti timve zina zake zolakwika kuti zachitika kumeneko ndicho tingachoti tidzapeze cholankhula mwaonatu mwaona simwaona tinkakambatu zimenezi mwaonatu mukupweteketsa Achinyamata simukuwaganizira ndi komwe kumayankhula ngati ena ake amaganizira kwambiri Achinyamata pamene m'malo mowapezera chochitika kunali kuwapenta utoto adzinkanadi ikula m'misonkhano kapena adzinyamula chikwangwani chojambula nkhope ya munthu wamkulu dzuwa lonse akiseze pamutu ngati mwina mwake kukada chisanduka mbuzi akachidzadzada ndikukachiponya mu mphika amwene anthu ena ake ndachipha maso otamika mukulankhula basi komano kufunsa kuti kodi ndiye zikadakhala bwanji ayiso zoyankha zake zambwerera zenezene zosadziwika bwinobwinoyi lero lino apita Achinyamata ndipo kukanakhala kotheka ndikanakonda kafadala wangayuso atapita kumeneko Nyamata akukula koma chenicheni chochita mpakana pano alibe achimwene timakunkhalirano kukangana makano okhaokha nanga si akukula komabe chochita chenicheni ndiye palibepo zangovuta kuti nawonso amene amapanga zimenezi za ku Israeli izi nawonso amapanga zobisa ngati malonda achamba mwina njifanike anthu akumalankhulaso zambirimbiri kuti ayi apitatu amene akapanga za maphunziro apa Ayoniya akayombe akufuna abweretsenso kayombe nthawi inasintha sizingachitikeso ndi m'bado wathu uno amwene unapenya kwa basi tangomva zoti ayi kukupitatu anthu mwakuti anthu amenewo atengedwa bwanji ayi ndithu osakamba bwinobwino njifaka anthu amakhabe nditi nkhawa kuti koma kodi chikuchitika ndi chani panopa ndi mmene zinthu zikuyendera anthu okhudzidwawo amayenera kumakhala owona mtima pochita zinthu kupereka mwayi ofanana kwa wina aliyense ndipo amene mwayi umugwereyo basi amene apita akachite zimenezo kamoyo kachiphazi kuti zimenezi achite bwino mwana wanga yekha basi komanso wanzanga aja basi zimenezi ndi zimene zakhala zokusokoneza zinthu kwathu kuno zimenezi ndi zija zangati zakumapolisa zija zakhala zochitika nthawi inake zija ana kuwayitana chigulu kuti tabwerani tikufuna tilembe mapolisa ochuluka ukawathamangitsa pa galaundi ngati tiwakonzekeretsa mpikisano othamanga pa dziko lonse ana koma ndithu kuti akamukamu ngati zenizeni pasipa mtima kudzwa bwino lomwe kuti tinawo kale anthu owalemba abwananso atipatsa kale mayina oti alembedwe ntchito komanso ena apereka madiza 150,000 aliyense alipo mposo awa angothamanga maumboni chabe awa si moyo wabwino umenewo ndi moyo wachabe kwa basi zomwezi ntchito zakumunda zothyola pwetekere ku Israeli izi koma ndithu ena ake kumachitanso kubisa kupanilira okhaokha amwene kupita abale anga okhaokha basi komatu tsankho limeneli ndilodabwitsa kwa basi ndiye ana anthu ngati ifeyo alolida mwati apeza nawo mwayi zambiri mapazi zisiyena amwene zachelese ya Bwande musayikoke kwambiri nkhani imeneyi amwene tikuona tuzilango pasipo mpano chitimu chosokonekera amwene lero chichita bwino mawa mphale zenizeni ndifa yake ndimanena ine kuti tiyese mphunzitsi watsopano kuchokera kwa Zam'mimba United dzina lake Mfitiza Gonja akhoza kuti kusintha kwa basi mpira ku Chelsea za Chelsea zisatipangitse kuyiwala kuti kwathu kuno kuli zisankho za atsogoleri amasewero a mpira kungokumbutsana kwa omwe akukasankha anthu m'maudindo mpira si ufumu yayi
ulendo uno zinthu kuti zikonzeke kwathu kuno anthu ena akakuyenera kusunthidwapo tione nzeru zina zatsopano kumavomereza amwene chilichonse chimakhala ndi nthawi kuti ndi chaniso cha chilendo chimene chingachitike ndi anthu amene kakaka anakakamira pa mpando ngati mu 7 kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre koma nsewokha amwene ayi aganizireni ayi zomvetsa chisonitu anthu kumasiya thala kumalowa m'minda ngati anthu amisala zona ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande kuda kunyasalande sunga mvetse